Cintaku hanya kamu. Oh, mana nih? Wih, so di situ ya. Di situ, weh. Wukong tai, anjir. Wukong ini emang tai, cuy. Emang sumpah. Nah, nembak apa coba nih? Aduh. Awas aja lu. Merasakan tuh. Tungguin aja, cuy. Musuhnya itu longor dikit musuhnya itu. Tuh kan. Ngapain baju lu? Rodo dulu ya. Rodo nih. Wait. Oh, mantap banget ya kan. Nih rasakan nih kontol kejepit. Sini kamu biar aku rodo sama kontol kejepit nih ya. Oh, Gremein kontol kejepit. Nih rasakan nih biji peler kejepit. Mampus kau deh, biji peler kejepit nih yo.